ayat 43 seh ayat 51. Enda me kata Dibata man banta kerina. Pepagina berkat Jesus ku Galilea. I Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Nina Jesus man bana, "Mari, ikutken Aku." Pilipus asalna i Betsaida nari, e me kuta Andreas ras Petrus. Jenari ijumpai Pilipus si Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras Ia, si isingetken Musa i bas Kitap Undang-undang, bage pe isingetken i bas Kitap Nabi-nabi. GelarNa Jesus. Ia anak Jusup i Nasaret nari." Tapi nina Natanael, "Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari?" Ngaloi Pilipus, "Marilah sinehen." Asum idah Jesus reh Natanael ndahi Ia, ngerana Ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Megi si e nungkun Natanael nina, "Kuga penandaindu Aku?" Erjabap Jesus, "Ope denga kam idilo Pilipus enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Ngaloi Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Nina Jesus man bana, "Perbahan Kukataken Kuidah kam i teruh batang ara, maka kam tek man bangKu? Pagin idahndu me kejadin-kejadin si mbelin asangken si enda." Jenari nina Jesus man kalak e, "Idahndu me pagi talang Surga, jenari nangkih nusur malekat-malekat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." Seh jenda me pengogen si peduaken, mejuah-juah man banta kerina. Rikutken roster si ibahan kelasista, seharusna Pendeta Deci sendiri ku jenda. Tapi erkiteken i bas minggu si lewat, minggu pertama, kami maba ibadah ku Tanjung Priuk, janah minggu enda pe roster kami ku Tanjung Priuk ka. Jadi bas pikirenku, perpulungen e la gia bosan, aku me man ukurenken ka nge enda ateku. Jadi, em megati terjadi. Sebab megati perpulungen e katakenna, "Kami labo bosan, Pendeta," nina, "Payo kam la bosan, tapi aku me perlu ka nge ukurkenndu," ningku bage. Jadi, e maka tukar kami. E maka bas kesempaten enda, i bas bulan Oktober pagi, rikutken jadwal, kami ka ku jenda, je pagi ercakap ka kita. Igelari minggu enda e me Minggu Epipanias. Ya, Minggu Epipanias. I bas Minggu Epipanias enda, tentu Dibata ncidahken bana. Man ise dage Dibata ncidahken bana? I bas kitab Johanes, Jesus ncidahken bana man Pilipus, bage pe man Natanael. Jesus berkat ku Galilea, e maka jumpa Jesus ras Pilipus. Kenca enggo jumpa Pilipus ras Jesus, e maka reh Pilipus, idahina Natanael, maka nina, "Aku enggo jumpa ras Ia. Aku enggo jumpa ras Ia, bagi kai si isuratken Kitab Musa, bage pe isuratken kitab para nabi-nabi." E maka reh nina Natanael, "Banci kin reh si mehuli i Nasaret nari?" Bage Pilipus ngatakenca mari sinen, Idah Yesus me si Natanael, maka nina Yesus, "Kenca ope denga pe kam jumpa ras Aku, ngerana-ngerana kam ras Pilipus, enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Mungkin langa bo lit banci kal CCTV. Adi lit CCTV dahndu banci sidah. Adi nai labo lit e. Ervideo call pe labo lit e. Adi genduari dahndu i japa pe kita banci teridah kejadin erkai pe ateta. E maka adi sipasang CCTV rumah, banci sikontrol gereja enda nari, erkai nge si erdahinta sieteh. Zaman Tuhan labo lit e. E maka, bage nina Yesus, "O, i bas paksa kam ngerana ras Pilipus, enggo kam Kuidah teruh batang ara," nina. Kai nina Natanael, "Kam kap Raja, kam kap Anak Dibata." E maka rikutken temata sekalenda, ngidah kejadin si mbelin, i paksa genduari enda, kai dage kejadin-kejadin si mbelin si terjadi bas kegeluhenta enda? Kai nge si idah kejadin-kejadin si mbelin tahun si lewat, tahun 2025? Ngasup nge kita mendata kejadin-kejadin si luar biasa si idah iban Dibata bas geluhta enda? Ola kari tahun sambar perukuren tetap denga nge si gelgel. E maka dahndu lit perpulungenta mbaru denga kal e nina, "Pendeta, enggo tahun 2026, tapi semangatku reh ku gereja lalap la lit, kai nge kak ndorbanca e?" nina. Aku pe mberat kok njawabsa. Sebab bas ia masalah e, la bas aku. Adi bas aku nde masalah e banci kujabap. Kai nge erbahanca maka kam baba kebakti denga, Pendeta, e dahndu masalah e bas aku, e banci kujabap. Banci ningku perban lit denga si mbagikenca. Tapi tahun 2025 pe labo rajin aku ku gereja. 2026 enda pe malas denga aku, kai nge kap ndorbanca nina. Medahndu labo rukur e. Bas ia persoalan e, kita tena ndungisa. E maka mari sinen, pertama lebe, i bas wari si nderbih, telu klasis enda ngikuti tahun pencanangen gereja, tahun gereja. Tahun enda relasi dengan Tuhan. Tahun enda igelari uga kita nandai Dibata. Adi sinen Pilipus, sinen Natanael, jelas kal enggo penandaina Yesus. E maka erpalasken penandaina Jesus, bagem ia ngaloken pendilo Jesus bas geluhna. E maka, banci saja langa itandai si nungkun ndai ise Jesus bas geluhna. Maka langa denga lit semangatna reh ku Rumah Pertoton, langa lit semangatna ngoge Kata Dibata, la lit semangatna guna ertoto, la lit semangatna guna erban si mehuli, la lit semangatna guna mpermuliaken Tuhan. Banci saja i bas perdalanen geluhna langa itandaina ise Jesus. E maka adi enggo pagi sitandai Jesus, pasti lit responta si mehuli. Bagi Natanael jelas kal katakenna, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Engkai maka bage nina Natanael? Erkiteken nina Jesus, ngerana Jesus man Natanael, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Maka si paling penting man banta genduari enda, seh ja nge kita ngidah kejadin-kejadin si mbelin bas geluhta enda. Seh ja nge kita enggo nggejapken ras nandai Dibata bas geluhta enda. Aku banci saja tedis jenda luar biasa kuakap e. Banci saja aku tedis bas mimbar e, kejadin si luar biasa e. Banci denga muit-uit igungku dahndu menghirup udara, e luar biasa, kejadin si mbelin e. Lit perpulungenta dahndu, lanai ngasup menghirup udara. E maka, kejadin si mbelin labo man daramen i ja pe kejadin si mbelin bas doni enda. Nen saja bas dirinta, kai kin kejadin si mbelin bas dirinta enda. Kuidah denga pe kam enggo sadar bage, banci denga kam kunen sadar bage, e kejadin si mbelin e. Lit perpulungenta dahndu ersura-sura kal erjabu. Langa dua wari pe enggo ka idilo Dibata, dahndu. E maka bersyukur kal kalak si sempat denga erjabu. Lit ersura-sura erjabu la seh. E maka kejadin-kejadin si mbelin e bas dirita endalah sinen. Kai kin kejadin si mbelin bas dirinta enda? La peltep-peltep senndu bas dompetndu e pe kejadin si mbelin e. Maksudku la peltep-peltep e labo merigat-merigat ya, ula kari malako me kin. Banci denga kam tersenyum man ndeharandu, man perbulangenndu, e kejadin si mbelin e. Gampang. E maka temata ngidah kejadin si mbelin ningen e, labo perlu repot-repot kal membahas soal teologi, latar belakang ini itu, kai nge kejadin si mbelin, nen saja bas dirinta enda. Adi Pilipus jumpa ia ras Jesus, tandaina Jesus, la terjeng man bana ngenca Jesus e. Bage jumpa Pilipus ras Jesus, la ngadi bas perjumpan e Jesus e bas dirina. Tapi ndarat ia. Turikenna ka man Natanael. E maka, panggilan tidak berhenti saat mengenal. Pendilo Dibata e la ngadi terjeng nandai Dibata ngenca. Melala genduari manusia tandaina Dibata terjeng dirina ngenca. Lit genduari aliran Kristen progresif. Lanai perlu ia gereja, persekutuan lanai perlu, si penting hubungan pribadi dengan Tuhan. E maka puas kal akapna, ogena kata Dibata, ertoto ia, dalankenna si mehuli, si deban e labo ia perlu, si penting banna si mehuli, ertoto ras si debanna, enggo cukup, persekutuan la ia perlu. E maka, panggilan, pengenalan, panggilan Tuhan tidak berhenti man banta, tapi terus dikembangkan. Pilipus petandakenna Yesus man Natanael. Natanael kenca enggo tandaina Yesus, pujina Dibata. E maka man banta pe senina ras turang, i bas perdalanen kegeluhenta, kalimat enda, kalimat si ibereken Yesus man Natanael, labo pujian terhadap Natanael, labo hiburan. Adi jelas nai bas kata Dibata dahndu nina Yesus man Natanael, enda me kalak Israel si mehuli, la lit palsu bas ia. Sebab nina ayat 47, asum idah Jesus reh Natanael ndahi ia, ngerana ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Enda labo sekedar pujian dan hiburan. Tapi e menjadi pelajaran man banta. Kepeken orang yang jujur, orang yang hidup dalam kebenaran, gampang untuk nandai Dibata. E maka dendu, adi rusur denga kita usur nungkuni, nungkuni, nungkuni usur, la ngabo jelas Dibata bas kita. Kuakap apai kam pertodiaken reh nderbih, nina pendetata sahabat. Adi enggo kutandai Dibata ninte dendu la adi lagunta pe labo bage, sungkunlah nina. E maka dendu, adi enggo sitandai Dibata, enggo jelas man banta ise Dibata e, tahun 2027 relasi dengan keluarga, sitandai nge dirinta. Aku la kueteh kai nge bahasa Inggrisna, siapa aku? Who am I, ya? Oh, iya, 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 iya. Aku bahasa Inggris enda celet-celet kal babahku labe. Tapi adi enggo sitandai ise kita, kukira e langkah luar biasa. E maka, adi enggo sitandai Dibata, sitandai dirinta, uga pe mampu kita ngidah kejadin-kejadin si mbelin si lit i bas kegeluhenta enda. Ngasup kita. Adi enggo sitandai Dibata, sitandai dirinta, kegeluhenta enggo bagi Daud. I bas Masmur 8 i je ikataken, "Ise kin, Tuhan, maka ipekena-kenandu? Manusia kal kap ngenca ia." Daud sekalak raja, raja dipilih oleh Tuhan, yang diurapi oleh Tuhan. Daud raja si termurmur, terberita. Raja si bayak. Tapi nina Daud, "Ise kin manusia e, Tuhan, maka ipekena-kenandu ia? Manusia kal kap ngenca ia." E maka, Minggu Epipanias enda menghancurkan kesombongan. Perjumpaan dengan Tuhan menghancurkan kesombongan, menghancurkan keangkuhan. Adi enggo sempat kita bagi Daud, manusia kal kap ngenca nina. Ertina, "O Tuhan, aku enda abu kal kap ngenca." Manusia berasal dari abu. "Aku enda debu kal kap ngenca, Tuhan." Tapi gua maka pekena-kenandu, adi aku debu kal ngenca. Tapi manusia genduari dem alu kesombongan dan keangkuhan. Aku dah ndukuna kele sombong kalak gedang e man bangku. Gejapna nina usur bage man bangku. E maka ningku ka bage akapna merawa aku bage. Adi kuda me bage kang ninta ngenen. Mebancing la nen, bicara nen lagi kita kutur, siniken saja. Enda kunen ka ku datas bage. Meradu-radu sombong e apai pe. E maka, adi sinen i bas perdalanen kegeluhenta enda, adi kataken minggu enda Minggu Epipani kedua, ngingetken kita bahwa kita mengenal Tuhan bukan atas kerinduan yang sangat-sangat mendalam, tapi kita bertemu dengan Yesus karena Yesus sendiri yang datang. Jadi, ola kari akapndu erkiteken nirciren iluhta ertoto maka reh Dibata lang. Dibata reh enggo man banta. E maka petandakenna dirinta. Uga ninta, pengakunta genduari. Labo kita si reh ndahi Yesus, tapi Yesus nge reh ku doni enda ndahi kita. Responta uga ge? Ola kari siakap reh buena iluhta mambur ras reh imenta nirciren, reh rembakna siakap Tuhan, lang. Lit deba puas kin kapna. Melala iluhna eda enggo ndeher kapna ras Dibata. Tapi dung kenca ertoto edahndu, rembang kande kena gorengen belakang pan perbulangenna, mis ka nge reh rawana bage. Padahal e denga edahndu ertoto kal ia, taken iluh imenne pe mamburen. E me hal-hal si labo betul-betul e. Pernanden nge biasana bage. Perbapan e lebihen nge bage. Edahndu cocok kal kap disalahken temanndu bage. Me langa bo sitandai dirinta e. Langa kap sitandai e. E maka edahndu, adi enggo sitandai, enggo jumpa kita ras Tuhan, enggo sitandai diri. E maka adi lit teman lepak, aku pe kak lit kang lepak kuari, kutotoken saja enggo bage. Em harus si terjadi bas. Adi lit la pas bas keluarganta, aku pe la ka bo ukurku diringku. Pas nge ari ndehara aku e la ka bo bagi ukurku, diringku pe la bagi ukurku. Em adi enggo jumpa ras Tuhan. Adi enggo jumpa ras Tuhan, enggo pasti cara berpikirta berubah. Jadi perubahan enda me si terjadi i bas Epipania enda. Yesus menampakkan diri mengubah kegeluhenta, merubah kegeluhenta. La terjeng pikiren ngenca berubah, tapi pembegita pe berubah, cupingta pe berubah ia. Engkai? Sebab adi salah pembegi cuping, lepak ka pengerana. E maka, nen, tiap wari cupingta mejile nge tah lang. Lepak pengerana. Sebab banci saja, aku tak kubegini, nah, berarti me cupingna nge begiken. E maka kubelasken bage. Labo bage kubegina ka sada enggo rubah bage. E maka cuping pe adi la mejile edahndu, pekenalah. Lit kap dokter THT. E maka adi enggo kita jumpa ras Tuhan, la banci lang kerina harus berubah. Cara berpikirta berubah, caranta ngerana berubah, pikirenta, pusuhta kerina berubah. Kuakap pernah kukhotbahken jenda, mberengu kam melupa. Nenndu kari temanku pendeta HKI, Bahara Sihombing, lit FB-na. Pendeta Bahara Sihombing. Radu kami kuliah, ia praktek ku Jakarta enda. Ia kuta-kuta nari praktek ku Jakarta. 4 bulan, mulih ku Medan dah, ngerana ras aku. Jumpa ras aku. "Oh mama," nina man bangku. "Kenapa?" ningku. "Semenjak di Jakarta sudah tak ketara lagi Batakku, mama," nina. Oh, iya, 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 iya. Bas ia ngerana kin pe jelas denga kal nge. "Semenjak di Jakarta sudah tak ketara lagi Batakku, mama," nina. Oh, iya, iya, iya. Labo kutogani. Oh, peken bahasa yang baik te bage. Bagem perlu megati sirenungken. Ola kari siakap kita enda enggo nggeluh bas Kristus, sementara silakoken kita si la ngena ate Kristus denga. Lanai lit waktuta genduari enda ngikuti ajaren Iblis. Enggo ndeher waktuta e. Ula kerkapndu, aku bicara pe paling empat bage nari ngenca. E, gundari 57 umurku. Wajarlah, 100 wajarlah. Adi ersura-sura melo salah. Tapi batas neng si ku ateku kukataken e, batas neng. Duh, tanggal 23 bulan 3 silih. Je pagi Paskah 57, tanggal 23. Informasi perlu nge. Sab ketinggalan informasi si dat. Nah. E maka jelas i bas kesempatan enda, adi sinen maka lanai lit waktu enda guna ngikuti ajaren di luar daripada Yesus. Lanai lit e. Kerehen Tuhan e bagi pinangko. Genduari ras kita jenda ibadah. Pagi lit nge pulih, banci nge. Ise kapndu di antara kita e? Dendu bas pusuhta ise pedalih pendeta gelah ula aku. Bage bas pusuh kerina. Bas pusuhta kerina. Tapi adi bage kapndu melalui si mana pulen, adi bage kira dotota. Ise perlu dah gelah ula aku, apa? Lo dalih, puji Tuhan, sehat kita kerina. Tapi ateku ngatakenca, adi betul-betullah kita enggo ngidah uga perbahanen Dibata si mbelin e, lanai lit dalanta la muji Ia. La lit dalanta la muji-muji Dibata. E maka kemampunta ngenen kejadin si mbelin e perlu kal man banta. Ula lebe man ka bebas dirinta lebe. Kai perbahanen Dibata si basa man bangku ateta. Je lebe nen ia. Adi enggo sidah, ulanai kita sombong. Meteruk rukurlah kita kerina. Meteruk rukur pe langa tentu ku surga. Ape denga sombong. Meteruk rukur e pe langa tentu masuk surga. Kadendu, aku lampas ndai seh jenda, perban kulawan Google Map. Kulawan Google Map, kulawan. La sama, la sitik kuikutken ia. Tapi kupasang lap. Pertuata KBL, nderbih kami ku Harapan Indah, banna arah tidak melalui tol, bas Google Map tidak melalui tol bage. Masuk aku ku tol, bas Tanah Kusirah, deng tol, arah jalan darat, arah jalan biasa. Ku masuk aku ku tol. E maka seh ka pertukangan, petukangan, arahkenna ka, terusken saja. Asal kuterusken reh lampasna reh. Seh, bage. Hampir 35 menit, adi kuikutken Google Map, 35 menit lebih lambat. Ya, dendu. Engkai maka terjadi? Enggo kueteh dalan. Kueteh dalan. Arahkenna pe aku, la aku terpengaruh. Me bage me harusna kinitekenta enda. Enggo sieteh dalan bahwa Yesus satu-satunya jalan, kebenaran, dan hidup. Gua maka la siikutken e? Baba doni enda kita kuja, siikutken. Adi enggo teh dalan e, olanai nggit kita ibabaina. Em perlu bas kegeluhenta enda. Adi enggo sieteh mesui kel ate kalak merawa kita, ola merawa. Adi sieteh nge bas babah kalak ah ngerawana, ola ka kita nembeh. Misalna, rawaindu aku, isakkenndu. Babahndu lah. Banci nge aku la merawa, isakkenndu pe aku. Kusompel ka babahndu e kerma enggo ka keri. E maka kudahndu Nora merawa pe ia, ibabahna ka bah. Ate-atena lah. Tugasku genduari, kuga nutup cupingku. Eng si paling penting genduari enda. Labo babah kalak man sompelen, cupingta lah tutup. E gia melas kal pusuh ningen ka. Nggit kam pelas kalak pusuhndu. E maka dan i bas kegeluhenta enda, mari kejadin-kejadin si mbelin e cidah Dibata bas kita. Litna kesabaren kita mbelin kal pemere Dibata man banta. Tapi di murah-murah denga kita kerina, erga-erga bangenen dulah merga kal gundari kerina. Ula kari murah merawa bage. Lo lit ertina e. Merawa ku man bandu dan ndu sarap kue nge. Ula kari kapndu merawa ndu retap lang. E ukurilah e. Ula kari berjutindu kalak erjilena kam lang. Lang e. E maka dendu tujunta elah si pejelasken wari enda. Pilipus jelas kal tujunna nggeluh, dasarna nggeluh jelas. Undang-undang Musa ras para nabi. Natanael pe bage, jelas kal. E maka duana kalak enda erkiteken enggo idahna kejadin si mbelin e, maka terbelinen asa si pagi idah nina kai kin e. Malekat Dibata nusur i surga nari. Kejadin si mbelin pagi si ialoken kita, labo kita pagi nggeluh bas kiniseran, tapi nggeluh kita bas kesenangen, rikutken kesaksian Pustaka Si Badia. Jadi enda me kata Dibata si banci isehken kami, Tuhan masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ajarindu kami erpalas katandu. Kam enggo reh petandaken dirindu man kami. Genduari enggo tandai kami diri kami. E maka, Kam kap Dibata kami, Kam kap Juru Selamat kami, pasu-pasundu kami. I bas gelar Jesus reh kami ngadap man bandu. Amin. Mari kita kerina tedis. Mari dage ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, aduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa dingen ingan bas doni. Ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni, aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Badia, tubuh i dor si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku surga, perkuah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, ngalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina.